Syalom ma hubanta haganupan. Selamat hari Minggu, hatahon hanami hubani Bapa, Inang, na maposo, na mandihuti ibadah bani sadari on. Isapa hanami homa kuria ni Tuhan na mandihuti ibadah secara live streaming. Goran ni mingguta sadari on ai ma Judika, Luluhon Au Ham Tuhanku. Topik ni mingguta sadari on, horjahon ma hapintoron ampa hasintongan. Sadari on dong do homa pandidion na mapansing hubani onom halak niombah ni kuria on. Dear, kuria ni Tuhan, pasirsir hita ma uhur pakon pikiranta, laho membuka ibadahta, iotang hanami hita martonggo secara pribadi, mangindo pangurupion humbani Tondi Na Pansing, ase Tondi Na Pansing ma marhorja ibagas hadirionta bani na mandihuti ibadah on. Martonggo ma hita. Amin. Riap ma hita jongjong. Ibagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Na Pansing, sitompa langit pakon tanoh on. Amen. Pintori Ham ma au, ale Naibata, patorsa Ham ma pakarangku marimbang bangsa na so daulat. Palua Ham ma au humbani halak panipu pakon pargeduk. Haleluya, haleluya, haleluya. Martonggo ma hita. Ham Tuhan paridop ni uhur anjaha parpintor, tarima kasih ma Bamu, ai ipaluah janah ipartorsa Ham do hanami humbani hakahoan ampa tahi-tahi ni parjahat. Goki Ham ma uhurnami marhitei Tonduy-Mu na pansing in, ase Ia mangajari hanami, laho mangahapkon banggal ni sitaronon ni Anak-Mu, mangkopkop janah mamintori hanami. Luluhon Ham ma hanami bani ganup goluhnami. Ai Ham tumang do haporusannami, ronsi sadokah ni dokahni. Marhitei Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Hundul ma kuria. Jahowa, sihol pujionku Ham, ai Ham do Naibata sitompa au. Puji hita Tuhanta marhitei doding puji-pujian, Haleluya nomor 1, ayat 1, 3 pakon ayat 7. Pujion-Ku, ai Ham do Naibata. pangindohon rapkon Tonduy in. Dodingkon hita ayat na papituhon. Ibagas Kristus au manean, ai pitah Ia hasiholankin, marhite Jesus sab ma amen. Na hupindohon rapkon Tonduy in, hupuji Ham ronsi sadokah ni, ai Ham tumang do hamegahonki. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita, sopotkon hita ma dosanta hubani Tuhan Naibata. Ham Jesus Kristus, Tuhan na pansing, anjaha na dob papansingkon hanami, na mangaku do hanami, gati do lang ihargaon hanami hapansingon na dob ielekon Ham bannami, marhitei goluh na ibagas habutakon, pangkorhon ni hamajuan ni jaman, lambin marbagei do horja-horja hadosaon, na lang pitah pasedahon hauhuron. Tapi dihut do mangkorhon naborit ni pardagingon. Lambin buei ma homa na lang manghargahon angkulani, marhitei horja panriah-riahon, mangindahi hasonangan marhitei na mamakei narkotika, pakon obat terlarang, mambahen madabuh hubani naborit na mabajan. Holong ma ateimu, sasap Ham ma dosanami, urasi janah iankon Ham ma uhurnami, marhitei Tonduymu, ase lambin manggoluh ibagas hapansingon. Ham Tuhan, holongmu tumang do na iarapkon hanami ibani pangindoannami on. Amen. Tangar anjaha porsayai hita ma hata ni Naibata bagah-bagah pasal hasasapan ni dosa. Age pe gerger dosanima songon bunga ni dapdap, lopak do bahenonku songon salju. Age pe gerger songon hiou hasumba, putih do bahenonku songon kapas. Ibagas holong ni Naibata, domma isasap haganup dosanta. Halani ai, pataridahkon hita ma tanda-tanda ni pargoluhanta na bayu. Hasangapon ma bani Naibata i babou. Amen. Hundul ma kuria. I lobeimu, o Jesus, talar do hagoluhankin, mangarap holong ateimu, i lobeimu, Jesus. Dodingkon hita doding hasasapan ni dosa, Haleluya nomor 355, ayat 1 das hubani ayat 3. O Jesus, Kuria. Kuria na hinargahon Tuhan, sonari masuk hita ma acara khusus paminggu. Jadi hita, sahat Antonio, Romanes Abdul, Nasihon, Padi. Mandoding hita Haleluya nomor 94, ayat 1 pakon ayat 2, O Jesus sol tardidi na etek-etek on. Ayat 2. Iboban na toras ni sidea on hujon. Ai solon doskon-Ni bamu dakdanak on. Nasiam hasoman na sihol padidihon dakdanak on. Tangihon nasiam ma lobei hata ni Tuhan Jesus, na tarsurat bani Matius 28 ayat 18 das hubani ayat 20 na mangkatahon: Domma ondos bakku sagala kuasa na i nagori atas ampa na i tanoh on. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianku sidea, anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak, ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bannima. Bani Markus 16 ayat 16, ihatahon Tuhan Jesus do homa: Na porsaya anjaha tardidi, dapotan haluahon, tapi na so porsaya hona uhum do. Ase tona ampa parentah ni ai do na nidalankononta bani panorang on. Ai na tardidi ibagas goran ni Jesus, hu bagas hamatean ni ai do ia tardidi, janah na dob tartanom do ia rap pakonsi, ase songon Kristus, na dob pinapuho humbani na matei marhitei hasangapon ni Bapani, sonai ma hita na dob tardidi mardalan ibagas goluh na baru. Halani hu bagas sada tonduy do hita tardidi, gabe sada badan do hita ibagas Kristus. Na tardidi marulih bani hasasapan ni dosa, pakon manjalo sibere-bere ni Tonduy Napansing. Bani nasiam, pakon bani anak nasiam do bagah-bagah in. Ai tarsurat do bani Markus 10 ayat 14b das hubani 16: Paturut hanima ma dakdanak in roh hu Bakku, ulang pandang hanima sidea. Ai bani halak sisonin do harajaon ni Naibata. Na sintong do hatangkon bannima, na so manjalo harajaon ni Naibata songon dakdanak, seng anjai masuk ia hujai. Jadi irohop ma sidea, anjaha itampehon ma tanganni bani sidea, laho mamasu-masu sidea. Anggo sonai, saksihon nasiam ma haporsayaonta in rap pakon kuria on. Riap ma hita jongjong. Saksihon hita ma haporsayaonta in, songon na sinaksihon ni haganup halak na porsaya bani sab tanoh on. Ahu porsaya bani Naibata Bapa, na manompa langit pakon tanoh. Anak ni Naibata na sasada, in do Tuhanta, na tinubuhkon si Maria, sanganapi ni Adam, marhitei Tonduy Napansing, na manaron na parngit bani panorang si Pontius Pilatus, iparsilangkon, mate anjaha itanom, turun hu nagori toruh, mulak manggoluh humbani na mate bani ari patoluhon, naik hu surga, anjaha hundul i siamun ni Naibata Bapa, pargogoh na so tarimbang in, hunjai ma Ia mulak magira, laho manguhumi halak na manggoluh pakon na dob mate. Ahu porsaya bani Tonduy Napansing, bani kuria parsadaan na mapansing in, parsaoran ni sagala na mapansing in, bani hasasapan ni dosa, bani pangkuhon ni angkup, pakon bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Amin. Hundul ma nasiam kuria. Domma itangar nasiam hata ni Naibata domu hubani pandidion, janah domma homa isaksihon nasiam haporsayaonta in, ase sonari balosi nasiam ma sungkun-sungkun on. Ipindo uhur nasiam do sonari didion dakdanak on hu bagas na hinaporsayaon nasiam ai? Ipindo uhur nasiam do? Ra do nasiam mamboban janah marsuru sidea hu gareja, laho mangguruhon hata ni Naibata, ase gabe pagori na manggoluh ia bani Tuhan Jesus Kristus? Ra do nasiam? Ra do nasiam mangajari, mamodahi, pakon pauli-ulihon haporsayaon ni dakdanak on, ase ibotoh anjaha iihutkon sidea hata ni Naibata? Ra do nasiam? Bulat ni uhur nasiam do mangondoskon dakdanak on hubani Naibata, pakon mandalankon pangakuan nasiam ai? Bulat ni uhur nasiam do? Ase na marpadan do nasiam sonari pakon Naibata i lobei-lobei ni kuria on, sai bujur ma nasiam mandalankon ai. Anggo sonai, didi hita ma dakdanak on maronjolan hubani na hinaporsayaonta in. Leja do. Leja do. Domma pas kurang ni. Ham Elin Gavrila Damanik. Hudidi ma ham hu bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham, humbani parmasukmon nari hu bagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Ya, nah, ya, ini. Bawa. Ya. Sudah pas namanya. Ham Emanuela Nadame Purba. Hudidi ma ham hu bagas goran ni Naibata Bapa, pakon Tuhan Jesus Kristus, ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Tuhan Naibata ma ham, humbani parmasukmon nari hu bagas harajaonni, ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Nah. Ya, dah. Ham Livia Amerika Sialoho. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Naibata ma ham humbani parmasuk nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Udah pas. Ham Rosanne Emmanuela Risniuli Saragi. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Naibata ma ham humbani parmasuk nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Sedikit. Ini Levi. Iya. Oh, iya, anakku. Ham Levin Nathan Sumbayak. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Naibata ma ham humbani parmasuk nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Udah, udah. Catherine, ya, Ivana Sumbayak. Ham Catherine Ivana Sumbayak. Hudidi ma ham hubagas goran ni Naibata Bapa pakon Tuhan Jesus Kristus ampa Tonduy Napansing. Amen. Sai parorot Naibata ma ham humbani parmasuk nari hubagas harajaonni ronsi sadokah ni dokahni. Amen. Mandoding ma hita. Mandoding hita Haleluya nomor 95, ayat 5 pakon ayat 6. Martonggo ma hita. Ham Tuhan Naibata, Bapa nami marhitei Jesus Kristus Tuhan nami, domma iondoskon hanami haganup dakdanak on hu Bamu. Porsaya do hanami, domma ijalo Ham sidea gabe anakMu, marhitei pandidion na pansing in, ase masuk sidea hu bagas kuriaMu, anjaha gabe pagori na manggoluh sidea i tanoh on, janah panean bani hagoluhan na sadokah ni dokahni. Papansing, janah pasu-pasu Ham ma sidea, ase manggoluh, magodang, anjaha matoras ibagas haporsayaon hu Bamu. Maidop ma uhurMu bani na matoras ni dakdanak on. Pargogohi, janah ajari Ham ma sidea manogu-nogu dakdanak on hu Bamu, ase rap sidea parsimada bani harajaonMu. Amen. Ase mulak ma nasiam hubani iananni. Saonari tangar hita ma galangan kor humbani Gemeindechor ni kuria on. Salom ma hubanta haganupan. Ya, malas uhurta, terpuji ma Tuhan. Boi hita mandihuti kebaktian bani sadari on. Selamat datang, selamat markebaktian ma hubanta haganupan, terlebih bani nasiam na baru on dope ongga markebaktian i GKS Padang Bulan. Paduahon, selamat ulang tahun hubani nasiam na marulang tahun, mulai tanggal 20 sampai 26 Maret 2023. Na parlobei, selamat ulang tahun hubani Bapa Sintua Yan Saputra Saragih, Doria Marhisia Saragih, na marulang tahun tanggal 20 Maret. Selamat ulang tahun homa hubani Bastian Martin Perdana Saragih, na marulang tahun tanggal 22 Maret. Na mangihut, selamat ulang tahun hubani Bapa Ependi Damanik, Bapa Primson Purba, Inang Horas Mulyanta Damanik, Inang Monika Mutiara Tinambunan, Allegra Andreana Damanik, na marulang tahun bani 23 Maret. Na mangihut, selamat ulang tahun hubani Jeremy Brilian Ginting, na marulang tahun tanggal 24 Maret. Selamat ulang tahun homa hubani Inang Sintua Martina boru Girsang, Bapa Rudianto Girsang, Inang Deborah Arsita boru Purba, na marulang tahun tanggal 25 Maret. Na terakhir, selamat ulang tahun hubani Dean Getsemane Siringo-ringo, na marulang tahun bani 26 Maret. Selamat ulang tahun bani nasiam, panjang umur, sehat-sehat, hidup berkelimpahan, diberkati oleh Tuhan Yesus. Sonari tangar hita ma tingting na masa pakon na sihol simasaon banta i GKS Padang Bulan. Na parlobei, na martugas bani ari Minggu na roh, bani 2 April 2023, model B, parambilan PW Risdameni boru Purba, paragenda Sintua Raymond Toto Simanjuntak, pandoding Sintua Martina Girsang, partingting Sintua RB Damanik, parmusik Sintua Yan Saputra Sitio, song leader Ganda Turnip, Yuli Purba alias K Purba, prokes penerima tamu Sintua Robinson Girsang, Samas Dewi Hutabarat, pakon Sintua Rap Mulia Saragih. Padalan galangan, Samas bin Saudin Saragih, calon Sintua Ratna Saragih, calon Sintua Mardiati Barus. Na mangihut keamanan pakon parkir, calon Sintua Ajis Boiman Purba, calon Sintua Oliver Simarmata, pakon Bapa Henry Cardo Simarmata. Koordinator Inang Sintua Martina Girsang. Pengkhotbah KMBI, Pendeta Parlindungan Situmorang, pengkhotbah bani KMS, ai ma Bapa Sintua Untung Suseno MTH. Na mangihut, barita kuria, na parlobei, sermon kuria. Sermon kuria ilaksanahon bani ari Kamis na roh on, tanggal 30 Maret, parmasuk pukul 5 sore, ase roh ma haganupan majelis, calon sintua, calon samas, sonai age hubani nasiam anggota kuria na sihol manangar hata ni Tuhan. Na mangihut pangidoan na pansing, songon na idah hita, domma mardalan dear, ai ma pangidoan na pansing hubani niombahta, bahat ni onom halak. Tarpuji ma Tuhan, tonggohon hita, ase niombah na dob tardidi, sehat, panjang umur, iberkati sonai age haganupan orang tuani. Na mangihut, PA Inang ari Selasa. PA Inang ari Selasa, ilaksanahon tanggal 28 Maret, ai ma i gereja, parambilan Inang Lenny Sitorus MTH CFC. Na mangihut, rapat warga seksi na maposo. Ilaksanahon ari Rabu tanggal 29 Maret, jam 10 WIB, marianan ni gareja, ai ma tentang pemaparan program tahun 2023. Na mangihut, porseni na maposo distrik 4, domma terlaksana ibagas na dear, anjana na maposo Resort Polonia berhasil menjuarai, ai ma juara 1 badminton ganda putra, fashion show, vokal grup pakon vokal solo. Juara 2 badminton ganda putri, juara 3 futsal putra pakon Tortor Simalungun. Pengurus na maposo resort padaskon tarima kasih hubanta na dob mendukung bani terlaksanani sukses ni acara on. Na mangihut, dakdanak tubuh, domma ilayak-layakkon Naibata sada niombah dalahi i tongah-tongah ni keluarga Rivelsius Sipayung bani 10 Maret 2023. Sehat do orang tua, anjaha niombah ibagas perawatan halani hurang sehat. Na mangihut, Paskah subuh KMS GKPS Padang Bulan. Kebaktian Minggu sore mangadongkon kebaktian subuh bani Minggu 9 April 2023, ipungkah pukul 4.45 sampai jam 6 WIB. Tema, Ia Telah Bangkit, pengkhotbah Bapak Sintua Untung Suseno MTh, iundang do hita haganupan mandihuti acara on. Na pawaluhkon, pindah hu kuria on. Mulai sadari on, pindah hu kuria on ma, ai ma keluarga Edi Erianto Purba, Inang Winda Haryani boru Munte, sidea pindah hun kuria GKPS Sidikalang 2, Resort Sidikalang, sidea masuk sektor 5, ase tongkin nari hu lobei ma nasiam untuk perkenalan, ya. Na mangihut, partonggoan Jumat 31 Maret. Na parlobei sektor 1 i rumah keluarga Humisar Sitanggang, parambilan Pendeta Jemi Raya, paragenda Sintua Rosma Silitonga, paduahon sektor Betlehem, i rumah keluarga calon Sintua Joni Person Sinaga, parambilan Pendeta Martin Munte, paragenda Sintua Idwater Purba, sektor 3 keluarga JK Purba, Pendeta Ito Belihar Purba, paragenda Sintua Heri Lumbantoruan, sektor 4, i rumah keluarga Yabes Girsang, parambilan Pendeta Esa Girsang, paragenda calon Sintua Ratna Dewi Saragih, sektor 5, i rumah keluarga Jepri Damanik, parambilan Sintua Darman Saragih, paragenda Sintua Edison Sidadolok, sektor 6, i rumah keluarga Sintua John Sari Haloho, parambilan Pendeta Jahari Anton Saragih, paragenda calon Samas Beti Sumbayak. Mengenai keuangan, boi tonggor nasiam bani kertas tingting, atap dong na hurang, atap na sonaha, boi ikonfirmasi hubani bendahara. Sonai ma tingting hubanta, iundang hanami roh ma nasiam, keluarga Edi Erianto Purba. Sonai ge pengurus sektor 5, sonai ge PHMJ. Ya. Shalom. Horas Bapa Inang, hanami selaku kuria baru i tongah-tongah kuria on, laho mempertandahon diri nami, perkenalkan, au goranhu Edi Erianto Purba, inang boru Munte, hanami pindah hun kuria GKPS Sidikalang 2, Resort Sidikalang. Hanami tading i perumahan Griya Safira, Setiabudi Ujung, tepat ni simpang Pemda. Jadi Bapa Inang, hanami baru dope i Medan on. Halani baru tahun 2022 marumah tangga, anggo niombah on dope inang, tonggoan nasiam ase sehat-sehat inang pakon calon niombah. Anggo kegiatan i Medan on, baru pe mambuka usaha, goran ni usaha i Apotek Global Nusantara, tepatni i Jalan Jamin Ginting, Padang Bulan, Pasar Sada on. Ai ma Bapa Inang, terima kasih. Horas. Mangurus. Terima kasih bani perkenalan nasiam, Bapak Edi Erianto Purba pakon Inang Boru Munte. Au sebagai sekretaris pengurus sektor 5, mangkatahon selamat bergabung ma nasiam hubani sektor 5. Janah mewakili ganup kuria nangkin use, adong ijon pengantar jemaat, selamat bergabung nasiam bani kuria GKPS Padang Bulan. Andohar bergabung nasiam bani huria on pakon sektor 5, sai pasu-pasu Tuhanta. Jadi pangidoan nami sebagai pengurus sektor, ganup kegiatan na adong huria on pakon kegiatan di sektorta, ase bere nasiam panorang ase boi hadir. Ai ma na boi pangidoan nami bani nasiam, ase boi dear parsaoranta ibani GKPS, huria GKPS Padang Bulan on. Terima kasih. Sonari padas hanami bani PMJ, manjalo sidea bani huria GKPS Padang Bulan. Ya, hubani nasiam, Bapa Purba pakon Inang Boru Munte, huria in manjalo nasiam ibagas malas ni uhur. Tonggo nami, songon pangindoan ni nangkonai pengurus sektorta, irimang-rimangi nasiam ma ai, roh nasiam ijon, dihut ma nasiam terlibat bani haganup horja i tongah-tongah ni kuriata. Jadi malas uhur, sehat ma inang pakon bayi na dob ibere Tuhan hubani nasiam. Terpuji ma Tuhan. Ya, oke, hundul ma nasiam. Ya. Martonggo ma hita. Puji-pujian, tarima kasih, sombah nami hu Bamu, Ham Naibata Bapa nami, na marbangsa i surga, na ipuji, sombah hanami ibagas Jesus Kristus. Malas uhur nami Tuhan, bani sadari on, boi use hanami martumpu riap i gareja on Tuhan, i rumah-Mu on, mamuji pakon pasangapkon Ham. Malas uhur nami Tuhan, haganup acara boi mardalan ibagas na dear. Tuhan, bahat hasoman nami na marulang tahun bagas saminggu on Tuhan. Tarima kasih Bamu, tambahi Ham umur bani sidea Bapa. Bere Ham gogoh, kesehatan, parhorasan pakon malas ni uhur Tuhan. Ase tongtong sidea marmalas ni uhur Bapa. Ase tongtong sidea muji pakon pasangapkon Ham. Tarlobih bani na tambah umur bani sidea Tuhan. Ham ma na masu-masu, mangkasomani manramoti sidea Tuhan. Ase torus sidea boi tongon marmalas ni uhur. Sonai age Tuhan, domma ilaksanahon pandita nami pandidion hubani niombah ni kuria in Tuhan. On pe tarima kasih padas nami hu Bamu, na ibere Ham panorang Tuhan, boi tardidi niombah ni huria in Tuhan. Mangelek mangarap hanami Bamu, Ham ma na masu-masu niombah in Tuhan, ase boi marbanggal romban hubani harosuh ni uhur-Mu. Pasu-pasu Ham ma orang tua Tuhan, bapa pakon inang ni niombah in Tuhan, ase margogoh, ase boi tongon sidea Tuhan mangajari niombah in marbanggal, mangajari hata na humbamu Tuhan, ase tongtong sidea tongon roh dohorni hu Bamu. Sonai age Tuhan, hanami haganupan bani sadari on na martumpu ijon, malas uhur nami Tuhan, tarima kasih Bamu, ase bere Ham ma torus bennami gogoh pakon malas ni uhur Tuhan. Pasu-pasu Ham, ramoti Ham hanami bani haganup pakorjaan nami Tuhan, ase boi tongon hanami tongtong marmalas ni uhur, mamuji pakon pasangapkon Ham. Tarima kasih Bamu Tuhan, ondoskon-Mu hanami haganupan Tuhan. Bani haganupan acara nami sadari on, sonai age holi Tuhan dob kebaktian on, Ham ma torus na masu-masu. Tuhan Bapa nami sorga, tongkin nari Tuhan sihol begeon nami hata na humbamu Tuhan, na iboanhon ni Bapa Pandita nami. Buka Ham labah pikir nami Bapa, ase mampu hanami tongon Tuhan manjalo hatamu in, menjadi gogoh pakon bohal bennami laho mandalani ari-ari goluh nami. Tongon nai homa Bapa Pandita nami Tuhan, ase Tonduy-Mu na pansing ma sorap bani hadirion ni Bapa, ase boi tongon ia padaskon hatamu romban hubani harosuh ni uhur-Mu. I atas haganupan ai Tuhan, ampuni Ham hanami bani sala dosa nami Bapa, ase talup hanami manjalo pasu-pasu na sihol siberehon-Mu bennami. Tarima kasih Bapa, tarpuji ma Ham, ibagas Jesus Kristus jalo Ham tonggo nami. Amen. Sihol ma tangaronta hata ni Naibata, na ipadas ni Bapak Pandita Jimmy Raya Sumbayak. Mandoding hita humbani Haleluya nomor 107, ayat 1 das hubani ayat 3. Hupatuduhkon dalan in sisimbilihon nima, ganup geduk ni uhurmin sipaubahon nima. Seng tong pansing ma tonduymin ronsi rotap ni hosahmin. Dodingkon hita ayat na patoluhon. Dame ni Naibata na mangatasi haganup paruhuron, in ma na manramotkon uhur ampa pingkiran nasiam ibagas Kristus Jesus. Amen. Salom ma banta ganupan. Kuria na hinarga ni Tuhan, imasuki hita Minggu Judika. Isise hata ni Naibata do hita marhite buku Nabi Hesekiel bindu 45. Ipungka marhite ayat 9, janah iujungi bani ayat 17. Hesekiel 45 ayat 9 das hubani 17. Dear ibasahon hanami hubanta. Bindu 45. Tanoh sipapulikon gabe tanoh na mapansing. Hawajiban ampa horja ni raja. Sonon do hata ni Tuhan Jahowa. Sungkup ma in, ale raja-raja Israel, padaoh ma hajahaton ampa odoh-odoh, dalankon uhum ampa hasintongan, parontihon ma na mangusir-usir bangsangkin, nini Tuhan Jahowa. Pake hanima ma timbangan na sintong, epa na sintong, ampa bat na sintong. Maningon dos suhatan ni epa ampa bat, ai ma sada bat saparsapuluh homer, anjaha sada epa saparsapuluh homer. Homer ai ma onjolan ni suhat-suhat. Ia sikal ai 20 gera ma ai. 5 sikal hot ma ai 5 sikal. Na 10 sikal totap 10. Anjaha sada mina bannima 50 sikal ma ai. On do guguon sibereonnima, saparonom epa humbani ganup homer gandum, anjaha saparonom epa humbani ganup homer andole. Ia guguan minak ai ma saparsapuluh bat humbani ganup kor, sada kor marisi 10 bat. Ambah ni ai sada biri-biri humbani 200 biri-biri sibereon ni ganup marga ni Israel. Haganupan ai, ai ma bahen galangan sipanganon, galangan situtungon, ampa galangan pardamean, laho mambahen pardearan bani sidea, nini Tuhan Jahowa. Maningon ondoskonon ni haganup bangsa in do guguan on bani raja i Israel. Horja ni raja ai do mamboan galangan situtungon, galangan sipanganon, ampa galangan siinumon sanggah pesta, sanggah poltak ni bulan ari Sabat, ai ma ganup pesta na dob tinontuhon bani ginompar ni Israel. Ia do siboan galangan pardosaon, galangan sipanganon, galangan situtungon, ampa galangan pardamean, laho mambahen pardearan bani ginompar ni Israel. Sibar jai ma dasni. Hita ganupan na hinarga ni Tuhan, terkadang adong do teks ijin itangar hita mintor niarusan huja tujuanni. Iya. Tapi adong do teks, age marulak-ulak ni basa, songon lang dapot. Aha do tujuan ni teks ai? Termasuk ma age teks ni ambilanta on. Hampir tolu paropat patugahkon pasal ukuran-ukuran. Ukuran-ukuran on homa seng familiar banta tene. Halani memang haganupan ukuran na isinobut bani teks ni ambilanta on, epa, bat, homer, pakon na legan, pakon na legan, hanya pernah ada di zaman kuno. Sehingga lape boi ibayangkon sonaha do bentuk ni ai. Iya. Aha do bahanni, sonaha do menguji kebenaran ni ganupan suhatan-suhatan ai. Anggo banta kan mamake timbangan. Anggo timbangan ai hampir ada terjadwal dikalibrasi goranni tene. Sehingga dia benar-benar sesuai dengan aha na seharusni. Anggo sakilo, sakilo ma. Jadi anggo partiga-tiga hinan i huta, sai jago do sidea. Boi do istel sidea timbangan on, bapa inang. Ibuat sidea ma rata-rata borat ni halak. Ya, baik kita 80 kilo. Asal naik sesuatu yang bebannya 80 kilo, pas do timbangan ai. Tapi atas 80 kilo, mintor ipangan ma hita. Makani ra do anggo manjual sesuatu diri, nitimbang lobei angkula diri on i rumah, pake timbangan mini ai, portable ai. Oh, nangkin timbanganku 80. Laho ma diri hu tiga. Ya. Ketepatan hanami parraya, laho ma hu tiga raya. Ya. Adong ma ijai agen, pengepul goranni. Paima nijual bani boniaga juma diri ai, nites do lobei timbangan on, pas do atap lang. Naik ma diri hu timbangan ni sidea. Ukur pas 80. Memang anggo 80 hu toru lang ipangan. Ijin masuk ma itimbang, yakin ma diri. Masuk sagoni, masuk dua goni, masuk tolu goni. Itimbang 180. Ijai ma hape terjadi permainan ai. Sasintongni lobi do 180 kilo boniaga na jinual ai. Jadi hita ganupan, ternyata praktik manipulasi, ya, praktik kecurangan domma jauh-jauh hari ipasingat Naibata. Age marhite teks ni ambilanta on. Ternyata budaya curang itu, budaya manipulasi itu, budaya tipu-tipu itu, nini halak timur, ternyata bukan barang baru dalam konteks kehidupan sosialta. Di dalam dirita bapa inang, ternyata ada konsep bagaimana meraih, mendapatkan sesuatu lebih kepada diri kita. Makani au lang pala tertarik dengan teori ekonomi, konsep ekonomi na bangku domma sasintongni usang. Ya. Dengan modal sekecil-kecilnya mendapat untung sebesar-besarnya. Bangku konsep itu tidak Kristiani. Karena tidak mungkin kita mendapat keuntungan sebesar-besarnya dengan modal sekecil-kecilnya. Maka di sana sebenarnya ada tipu-tipu. Maka oleh ekonom Kristen konsep itu diubah. Dengan modal yang kita tanam, kita akan mendapatkan hasil yang maksimal. Kalau Anda menanam modal yang banyak, maka Anda akan mendapat untung yang banyak. Kalau Anda menanam modal yang sedikit, maka Anda akan mendapat untung yang sedikit. Lang huboto ise nasiam sarjana ekonomi ijon tene. Tapi itu filsafat, falsafah dengan modal sekecil-kecilnya mendapat untung sebesar-besarnya. Di zaman sekarang tidak berlaku lagi. Kuria na hinarga ni Tuhanta. Halani keserakahan, pemerasan, penipuan na terjadi bani goluh ni bangsa Israel. Na ija buei pihak na mampraktekkon ai, na lang manggoluh ibagas hasintongan, ibagas hapintoron be. Mengakibatkon buei halak na maningon menderita marsitaronon ibagas goluhni. Termasuk raja-raja na lang mangkajongjongkon uhum i tongah-tongah ni bangsani. Adong sada cerita bani raja Israel yang sangat populer, ai ma Raja Ahab. Dia memiliki istri Izebel. Raja Ahab ternyata mangkarosuhkon kobun anggur ni si Nabot. Tapi si Nabot mangahapkon tanah adalah identitas. Sehingga si Nabot seng ra manjual tanoh ai hubani Raja Ahab, age pe sadia hargani. Karena tanah bukan hanya soal ekonomi, tapi tanah adalah identitas selaku bangsa Israel. Tapi Bapa Inang, raja punya kuasa. Janah iurupi homa marhite pemikiran ni istrini. Iya. Sehingga irancang ma sonaha do ase boi tanoh ni si Nabot ai boi ibangkuhon Raja Ahab. Dan anggo ibasa hita kelanjutan ceritani, Izebel itu merancang bagaimana caranya membunuh si Nabot. Janah ujungni tongon mate ma si Nabot, janah tanoh ai gabe parbagian ni Ahab selaku raja. Terkadang Bapa Inang, kekuasaan yang tak dipahami sebagai berkat Tuhan dalam rangka kemanusiaan, itu malahan boi mambaen hita mangkorjahon dosa. Jadi ganup be do hita ibere Naibata kuasa. Setiap orang diberi Allah kuasa, kekuatan, kemampuan, talenta. Tapi anggo lang ipakehon hita ai untuk kemanusiaan, maka itu akan berujung kepada dosa. Kuria na hinarga ni Tuhan. Memang manusia itu cenderung mempertahankan diri untuk survive ibagas goluhni. Ya, setiap manusia diberi naluri mempertahankan diri supaya bisa survive bani pargoluhan. Tapi terkadang Bapa Inang, seng cukup banta survive dalam kehidupan. Tapi kita ingin lebih dari orang lain. Maka muncullah yang namanya kompetisi dalam kehidupan. Bani berbagai aspek kita berkompetisi. Tapi bani na berkompetisi ai ma gati hita madabuh hubani pahara na lang iharosuhkon Naibata. Ijai ma adong keserakahan, ijai ma adong tipu muslihat, ijai ma adong pemerasan, penindasan, dan lain sebagainya. Muncul ma dalam dunia ekonomi sebut monopoli. Dia ingin menguasai dari hulu sampai ke hilir. Begitulah, sonai ma carata memandang kehidupan, memandang kekuatan, talenta na ibere Naibata hubanta. Usih songon Adam pakon Hawa. Allah telah memberi mereka kuasa. Ibere Naibata do kuasa pasu-pasu bani sidea. Tapi halani bani jolma lang sungkup pitah ai, mereka ingin melebihi apa yang diberikan Tuhan, sehingga idah hita Adam dan Hawa ingin sama dengan Allah. Keserakahan ai, Bapa Inang, melahirkan tindakan dosa ai. Kuria na hinarga ni Tuhan. Anggo bani jaman purba, manusia mempertahankan keberadaannya dengan kekuatan. Jadi bani manusia purba do, siapa yang kuat, dialah yang menang. Jadi anggar gogoh bani panorang ai. Siapa suku, ise klan na gogoh, maka merekalah yang menguasai kehidupan. Bani jaman pencerahan Renaissance, muncul ma ilmu pengetahuan dan teknologi. Ise na menguasai teknologi dan pengetahuan, maka dia akan menguasai dunia. Maka bani panorang ai, usih ma songon nini kitab Amsal, bahwa orang bodoh itu adalah makanan orang pintar. Ya. Knowledge, teknologi menjadi sesuatu alat untuk menguasai segala sesuatunya. Muncul ma jaman sonari na sinobut 4.0 atau 5.0. Siapa yang menguasai telekomunikasi informasi, maka dialah yang menguasai dunia. Mungkin halani ai do, ya, maka dalam perkembangan teknologi informasi komunikasi on, bage tumang fasilitas na dapot hita. Maka siapa yang bisa memanfaatkan itu, maka dia akan survive bani pargoluhonni. Anggo sonari nasiam jualan manual, talu ma nasiam ibaen jualan na online. Jualan online ai lang butuh kios, gedung yang besar. Dia tidak butuh staf pegawai yang banyak, yang melahirkan cost yang besar. Hanya dia butuh ada yang punya barang, ada pembeli, dia menghubungkan, dia mendapat sesuatu. Selesai. Anda tidak harus keluar rumah. Seng pala ipikul nasiam sijualon nasiam ai. Panggil jasa pengiriman. Selesai. Siapa yang menguasai teknologi informasi, dia yang menguasai dunia. Tapi Bapa Inang, haganupan on bisa mendatangkan kebaikan bani jolma, tapi sekaligus bisa mendatangkan keburukan, kesusahan bani jolma. Ketika teknologi itu dipakaikan untuk menguasai segala sesuatu. Halani ai, bani teks ni ambilanta on, Naibata marhite Nabi Hesekiel menawarkan satu sistem yang baru. Seng halani margogo ham ase markuasa ham pasal haganup. Bukan dengan ototmu Anda menguasai, menindas haganup. Nah, hinan do ai. Hinan do marlaku premanisme. Anggar tato pakon na legan. Hinan do ai, Bapa Inang. Hinan do i Parluasan, i huta nami. Iya. Marsitobakan halak i terminal ai. Anggar tahan tikam, tahan on, tahan on pakon haganupan. Hinan do ai. Teks ni ambilanta on patorangkon. Betul, Tuhan menganugerahkon hubanta pangarusion, pengetahuan na luar biasa. Tapi itu juga tidak cukup. Boi do marhite pengetahuanta iolah hita songon pedagang nangkin ai. Istel-stel timbangan ai. Anggo i atas 100 ipangan sakilo. Boi, itu hasil berpikir dia, Hasil uji cobanya, bagaimana membuat timbangan ini menguntungkan kepadanya. Knowledge itu bisa merancang apapun untuk memperkaya diri kita sendiri. Teks on tidak sedang menawarkan itu. Lah, dia tidak menawarkan itu. Boi do dengan penguasaan teknologi informasi, kita menguasai mendapatkan apapun. Penipuan, bahat halak na bayak, pitah halani menipu. Sai dong do homa hita na porsaya homa. Anda mendapat hadiah 150 juta. Tapi tolong transfer dulu. Sai dong do homa na tertipu pasal ai. Tuhan tidak sedang menawarkan itu. Tapi aha do na itawarhon Tuhan bani teks ni ambilan? Nini, sekarang bangsa Israel masuk ke dalam zaman kebenaran dan keadilan. Sonari bangsa Israel, anggo sihol do sidea mulak hu Jerusalem, mulak use gabe bangsa na banggal, na bolon, na berjaya, maka mereka harus pulang kembali kepada zaman kebenaran dan keadilan. Janah ai do sasintongni age pargoluhonta bani panorang. Anggo soal hapentaran do, Bapa Inang, marlumba-lumba do halak hapentaran. Soal kecanggihan do, Bapa Inang, marlumba-lumba do kecanggihan. Soal inovasi do, Bapa Inang, marlumba-lumba do inovasi. Tetapi nini, orang yang bisa hidup, survive di zaman teknologi yang luar biasa ini, di zaman pengetahuan yang luar biasa ini, hanyalah orang yang hidup di dalam kebenaran dan keadilan. Toruh ni uhur do sinjatanta manggoluh i zaman sonari. Oke, boi do itipu ham au sahali. Dob konsi ai, au lang porsaya bamu. Maka rezeki Anda hanya sekali untuk selamanya. Ketika dagang, bisnis, relasi ai dilakukan, dipraktikkan dengan dasar keadilan dan kebenaran, kejujuran, maka relasi itu akan langgeng selama-lamanya. Maka bisnis itu adalah trust. Ai do na paling utama. Ekonomi itu hal yang fundamental, yang paling utama adalah trust, kepercayaan itu sendiri. Anggo domma porsaya halak banta, Bapa Inang, maka segala sesuatunya akan dapat kita raih. Bahat halak yang hanya menjual trust itu. Dia tidak punya modal, dia tidak punya kapital, tapi dia punya ide, dia punya program, dan dia punya trust itu. Banyak orang yang hidup sekarang luar biasa dari pekerjaan-pekerjaan yang begitu. Halani porsaya halak banta, orang mau menanamkan uangnya. Halani porsaya, dia melihat kita punya track record yang baik, orang percaya menginvestasikan hartanya kepada kita. Ai ma sisodapan na manggoluh i atas tanoh on. Anda tak butuh modal, karena ada orang yang punya modal tak terbatas. Anda cukup punya ide dan Anda memiliki karakter dapat dipercaya, adil, dan benar. Itulah kehidupan baru Israel na iharosuhkon Naibata. Naibata marosuh sipambobai raja-raja ni Israel, sonai age bangsa Israel na dob mangahapkon pembuangan, sitaronon halani berlaku tidak adil, berlaku tidak benar. Kalau Anda ingin kembali ke Israel yang baru, ke Israel yang jaya, ke Israel na kokoh margogo, maka Anda harus balik kepada hakikat Allah itu. Naibata na pansing ai, janah hapansingon ni Naibata ai tarida marhitei hapintoron pakon hasintongan ibagas goluhta. Halani bahat do halak sungkun-sungkun, pandita, sonaha do boi mamboto halak pansing atap lang? Cek aja, apakah hidupnya dipenuhi dengan kebenaran dan keadilan. Karena hapansingon ni Naibata ai dipraktikkan dalam Allah yang benar dan adil. Halani Naibata na sintong janah pintor do Ia, maka Dia menghukum bangsanya terbuang hu Babel. Halani bangsa on melakukan dosa. Tapi sekaligus do, Bapa Inang, halani Naibata na pintor janah sintong do Ia, maka Dia kembali mengasihi bangsanya dan mewartakan kabar sukacita pasal haluahon ai, mewartahon pasal bangsa itu akan dipimpin seorang raja, raja yang adil, yang berlaku adil dalam kehidupan sosial dan berlaku adil dalam kehidupan keagamaan. Dan itulah Yesus Kristus itu. Di dalam Yesus Kristus ai ma, Bapa Inang, kita menemukan hasintongan pakon hapintoron ai. Jesus do raja na sintong janah pintor ai. Jesus do raja yang akan melakukan keadilan, menegakkan keadilan i tongah-tongah ni pargoluhonta. Maka anggo ibasa hita kitab Hesekiel, dia sebenarnya bercerita tentang raja yang akan lahir dari generasi Daud. Ibagahkon do bani kitab Hesekiel, akan datang seorang raja yang memimpin dengan adil dan benar dari keturunan Daud. Dan itulah Yesus Kristus itu. I toru kepemimpinan ni Kristus ai, Bapa Inang, di sanalah kita menemukan kehidupan yang luar biasa. Hidup ini akan berjalan, akan indah, akan kita nikmati ketika memang keadilan dan kebenaran itu menjadi nyata dalam hidup kita. Maka, anggo ipardiatei hita, Alkitab itu banyak menceritakan tentang keadilan menjadi topiknya. Anggo ibasa hanami sada sumber, kitab Perjanjian Lama, Padan na Basaia, dia mengangkat kata keadilan hampir sebanyak 273 kali. Jadi kata adil, keadilan, pintor, sintong, bani kitab Perjanjian Lama diangkat hampir 273 kali. Bani Padan na Baru, adong dua kata tentang adil keadilan na ipake. Dikaiosune pakon aletheia. Jadi, nini di kayu suni ai muncul 94 kali, dan aletheia ai muncul 14 kali. Janah kata yang sepadan dengan ai, ai ma shalom, damai sejahtera. Karena tidak ada damai sejahtera tanpa keadilan dan kebenaran. Sonai ma Bapa Inang, porlu ni keadilan kebenaran itu sebagai lambang dari Allah yang kudus itu. Kekudusan ni Naibata, hapansingon ni Naibata ai, seng pitah halani lang boi da hita boi ni. Tapi hapansingon ni Naibata ai terimplementasi di dalam kehidupan na gok ibagas hasintongan pakon hapintoron ai. Maka gereja yang kudus dan am itu adalah gereja yang melakukan keadilan dan kebenaran. Orang Kristen yang kudus dan pansing ai, ai ma halak na mangkorjahon hasintongan pakon habonaran ai dalam segala aspek pargoluhonta. Termasuk nasiam na dob padidihon niombah. Apa keadilan dan kebenaran dalam sebuah keluarga? Terkadang Bapa Inang, kita hanya berharap anak-anak ini nanti besar menjadi pribadi yang sukses. Tetapi kita tidak mau menginvestasikan waktu, pikiran kita, perhatian kita kepada anak-anak. Itu namanya tidak adil. Anda mengharapkan anak menjadi bertumbuh, berkembang, menjadi pribadi yang luar biasa dengan perhatian yang tidak luar biasa. Maka itu namanya tidak adil. Tidak benar. Maka perhatikanlah pertumbuhannya. Lang pitah pertumbuhan ni angkulani, anggo ai do mangan ubi kayu pe marbanggal do angkula. Pitah mungkin agak berbeda-beda. Tapi mungkin anggo mangan ubi kayu ia, tulangnya akan menjadi keras. Halani bahat zat kapurni. Anggo angkula i do, naha pe marbanggal do ai. Tapi anggo haporsayaon, iman percayanya, seng otomatis ai. Maka iman percayanya timbul dari pendengaran. Hanja do ia manangar pasal Kristus ai, pastilah dari orang tuanya. Terkadang Bapa Inang, keluarga, apalagi orang tua muda sonari, bersikap tidak adil terhadap anak-anaknya. Nini bapa inang mangkorja. Mase mangkorja bapa inang? Untuk niombahni. Iya kan? Kan begitu teorinya. Arian pakon borngin, mansari do orang tua untuk niombahni. Tetapi orang tua tidak punya waktu untuk niombahni. Anggo ibayangkon hita pargoluhon i Jawa, Jakarta. Orang bekerja berangkat jam 5 pagi. Lalu nanti dia pulang jam 9 sampai jam 10 malam. Anak-anak sekolah. Oke, biasani anggo sikola dohor-dohor han rumah ni pilihan keluarga. Niombah, orang tua berangkat horja, niombah baru puho pe. Memang sarapan pagi sudah tersedia dengan lezatnya. Orang tua mulak, niombah domma modom. Bayangkon hita. Marloja-loja hita mansari dengan alasan untuk niombah. Tetapi niombah dengan orang tua tidak sering berjumpa dan berkomunikasi. Ai ma pergumulan keluarga-keluarga muda na ija suami istri super sibuk mencari untuk keluarganya. Dan itu pergumulan keluarga Kristen juga. Pergumulan kita. Na ija do na sintong? Memang betul, apakah memang itu yang butuh? Dibutuhkan anak-anak. Ya, biaya dibutuhkan, karena hidup tanpa biaya tidak mungkin. Lalu apakah itu yang paling utama? Karena mencari biaya, lalu Anda melupakan pribadi yang sebenarnya Anda perjuangkan dengan bekerja itu. Makanya maningon pentar-pentar do nasiam tene. Mambagi panorang ai antara bekerja dan terhadap anak-anak. Sekecil apapun, sesempit apapun waktu itu, gunakanlah untuk mendekatkan diri kepada anak-anak itu. Kita tahu hidup sulit, kebutuhan meningkat, karena itu suami istri harus bekerja, tapi jangan lupakan anak-anak yang menjadi tujuan utama dari kita bekerja itu. Ase pasompat-sompat nasiam gelah. Isi niombah ai, sehelo. Anggo dong panorang nasiam agak lowong, bermainlah dengan anak-anak. Ajarkan dia tentang firman Tuhan. Maka kita harapkan di tengah-tengah keterbatasan waktu kita, maka anak-anak itu bisa bertumbuh dengan baik. Age tonga-tonga kuria pe, Bapa Inang. Keadilan dan kebenaran itu. Bani teks ni ambilan on, ipatorang piga-piga goran ni galangan tene. Memang halak Israel, Jahudi itu, buei tumang galangan. Jadi buei nan do sidea marimbang hita. Age pe terkadang i GKPS pe domma mengeluh tene. Ya ganup do manggalang, manggalang nini. Anggo ibandingkon nasiam pakon na sinobut ni teks ni ambilanta on, sadia pe lape tene galanganta ai. Age intensitasni pakon nilaini. Bayangkon nasiam, sada lombu, sada biri-biri. Galangan sisayaton, galangan pardamean, galangan situtungon, galangan on, galangan on. Anggo hita piga do? Galangan partonggoan, galangan minggu. Aha use? Perpuluhan atau persembahan bulanan. Halani ai lang palak diri mangkatahon perpuluhan, terpaksa nibuat persembahan bulanan. Ai pe lang sadia homa. Baik jumlahnya yang memberi dan jumlah yang diberi. Ya. Bani teks ni ambilanta on termasuk itu. Keadilan sosial, keadilan ekonomi, dan keadilan di rumah Tuhan. Nangkin hubasa ijon paima masuk. Mohon persembahannya jangan dilipat-lipat. Ya, iya kan. Memang terkadang Bapa Inang halani gati do homa dihut mangetong galangan. Memang karingat dingin do diri mangetong galangan i GKPS on. Adong ma na kumal, adong ma susah tumang. Ya. Dibutuhkan setrika untuk meluruskannya kembali dengan baik dan benar. Jadi, anggo memang pitah ai do na sungkup ibere nasiam, seng pala aha tene, ipulos songon sampe songon mambaen hinan hanami, mambaen bola kasti han kortas, ipulos-pulos sampe sonai Bapa Inang. Ya. Baru gati nidah na bajan duit on, domma hampir-hampir lang laku. Iya. Nai ma pergumulan mangetong ijai. Anggo lang dihut nasiam sali mangetong tene. Ase idah nasiam. Iya. Terkadang kita tidak adil dalam menyampaikan persembahan. Lang soal banggal ni lobei. Itu nanti kita belajar kemudian. Soal jenges ni galangan ai. Bagaimana dia memang yang harus dipersembahkan kepada Tuhan. Songon bangsa on, persembahan mereka adalah persembahan yang benar. Mase? Karena di dalam persembahan ada nilai kebenaran dan keadilan. Aha ma ai? Persembahan kita adalah keyakinan kita bahwa dari apa yang kita miliki, Tuhan berhak memiliki. Jadi sasintongni na ibere hita ai itu adalah punya Tuhan. Jadi boi bayangkon nasiam. Bagaimana mungkin kita meyakini Tuhan punya uang yang kumal dan kusam? Lang mungkin ai. Jagonan do Naibata daripada BI. BI tumang jenges-jenges duitni. Ya. Masanya Allah punya uang yang kusam dan kumal. Lang mungkin ai, Bapak Inang. Pasti Allah punya harta yang terbaik. Jadi biarlah dalam kehidupanta siganup ari, dalam kehidupan kita bergereja, tampaklah keadilan dan kebenaran itu. Janah anggo domma sonai, maka kita akan masuk dalam era Israel baru, dunia yang baru, dan Kristus adalah sang rajanya yang memerintah dengan adil dan benar. Amin. Diatei tupa Tuhan bani hataMu na dob ijalo hanami. Tonduy Napansing ma na mangajari hanami mangarusi hataMu. Janah Tonduy Napansing ma na mampargogohi hanami, Tuhan, mangkagoluhkon hataMu, ase manggoluh hanami ibagas hasintongan pakon hapintoron bani haganupan gulmit ni pargoluhonnami. Halani Naibata na sintong do Ham, Naibata na pintor do Ham, Naibata na pansing do Ham, janah iharosuhkon Ham do hanami selaku bangsaMu manggoluh ibagas hapansingon, hapintoron pakon hasintongan in. Ase Tonduy Napansing ma na manjagai hanami humbani gogo ni dunia on, na sihol mangago hanami, mambobai hanami berperilaku hidup serakah, berperilaku hidup yang jauh dari keadilan dan kebenaran. Ibagas Kristus Jesus. Amin. Paima ipatumpu hita galanganta, tangar hita ma lobei hata ni Naibata, na gabe onjolan banta laho manggalang, ai ma tarsurat bani Pasalmen 50 ayat 14. Galangkon ma banggal ni uhurmu bani Naibata, anjaha galari ma bagah-bagahmu bani Sitimbulan in. Sonari, ondoskon hita ma galanganta. Riap ma hita jongjong. Martonggo ma hita mangondoskon galanganta hubani Naibata. Ham Tuhan Naibata Bapanami, pardear layak janah na unja hubannami. Tarima kasih ma hataononnami hu Bamu, halani tongtong do ipasu-pasu Ham goluhnami. Domma ihasomani Ham hanami janah ipasu-pasu Ham horjanami, das hubani sadari on. Sonari, ibagas malas ni uhur ro do hanami mangondoskon buah ni horja, na dob pinasu-pasuMi in gabe galangan hatarimakasihon pakon puji-pujiannami hu Bamu. On pe, sai jalo Ham ma galangannami on, bahen hasangapon ni goranMu, janah mambahen lambin marhataridaon harajaonMu i dunia on. Ibagas goran ni AnakMu, Jesus Kristus Tuhannami, jalo Ham ma tonggonami on. Amen. Ham Bapanami na i nagori atas, sai na papansing ma goranMu, sai roh ma harajaonMu, sai saut ma harosuh ni uhurMu i nagori tongah on songon na i nagori atas. Bere Ham ma bannami sadari on hagoluhan ari-ari. Sasap Ham ma dosanami songon panasapnami bani dosa ni hasoman na mardosa dompak hanami. Ulang hanami bobai Ham hu parlajouan, paluah Ham ma hanami humbani pangagou. Laho ma hanima, podai hanima ma sagala bangsa, ase gabe susianKu sidea. Anjaha didi hanima ma sidea hu bagas goran ni Bapa, Anak ampa Tonduy Napansing. Ajari hanima ma sidea mangkorjahon sagala na dob hutitahkon bennima. Tonggor ma, sai na hasomanonKu do hanima ganup ari, ronsi roh ujung ni dunia on. Amen. Jalo ham ma pasu-pasu humbani Tuhan Naibatanta. Ipasu-pasu anjaha iparorot Tuhan Naibata ma ham. Isondangkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah maidop ma uhurni mangidah ham. Idompakkon Tuhan Naibata ma bohini hubamu, janah ipasorap ma dameini bani tonduymu. Amen. Amen. Shalom, horas ma banta.